Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and selamat petang untuk semua. Kita mulakan kelas dengan Al-Fatihah. Okay, so untuk kelas pada waktu tambahan kita petang ni is continuation daripada quantization of light lah yang dari tutorial yang kita dah belajar tadi. Okay, so kalau daripada first chapter we know about the light, the energy of the electromagnetic radiation is quantized, means it is in a discrete value. Okay, only made up a certain value. So the energy, the quantized energy of the electromagnetic radiation equal to HF equal Hc over lambda. That is the first part. The second part, we learn about we learn about photoelectric effect experiment, where we shines the electromagnetic radiation through cathode, that we connect cathode through a negative terminal of the power supply. So if the electromagnetic radiation have enough frequency, so electrons will emit from cathode and approach anode as a collector. And it's approach anode because anode is connected to the positive terminal of the power supply as well, because negative of the electron is attracted to the positive terminal of the power supply lah, which is the anode, is the positive plate. Okay, so as a voltage between cathode and anode is increased, thus the value of photocurrent will also increase. Okay, and when the potential is sufficiently large, the photocurrent reach the maximum constant value, and we call it as a saturation current. Okay, so I equal I max. So that's why we get a graph of current against time graph for this photoelectric effect experiment is in this shape. Okay, so when the voltage is 0, there will be current also flow in the circuit. So it's not start from the origin, it start from the y-intercept, because we have a value of current even though the voltage is 0. Okay, why there is a current even though the voltage is 0? Because current depends on electrons. Bila electrons flow, when the electrons flow through the circuit, so thus there will be current in the circuit. Even though there is no voltage, no potential difference between cathode and anode, the current can flow through the circuit because we have electron from the cathode plate, and it will reach maximum, and we call it as saturation current tadi. Bila voltage kita bertambah, current will be saturated. Okay, so this is before we reverse the terminal voltage. The second part of experiment, we reverse the terminal of the power supply. Okay, so kita ubah sahaja positive and negative terminal daripada power supply kita. So when the voltage increase, this is voltage increases of physics. The value is increases, the negative just show that we reverse the terminal, but the value itself is still positive. So bila kita reversekan terminal, okay, so this one kita reversekan terminal, cathode kita connect with the positive terminal of the power supply, and not we connect to the negative terminal of the power supply. So bila kita shines the light through the cathode, electrons will emit from cathode, and because it is emitted vigorously, so it will just approach the anode even though the anode isn't
terminal, okay, because the energy, the energy of the photoelectrons is very light, it is very large. The kinetic energy of the electrons is very large. It is kinesthetic electron. Okay, so dia boleh juga hentam sahaja negative terminal of the anode. Until we adjust the rheostat, until we get the maximum, we get the voltage at certain point until the current shows zero value. So we adjust the rheostat. Rheostat means the potential difference between cathode and anode is higher. Okay, so lebih tinggi dia punya perbezaan potential difference. Okay, so kita adjust sehinggalah kita tengok needle of the emitter shows zero value. So there is no current flow. Why there is no current flow? Because electron cannot approach the anode anymore. So it is free. Electrons still emit from the cathode because we still shine the cathode. So electrons can be emitted out from the cathode. But that electron, that photoelectron cannot reach anode since it is negative. The negativity of the anode is very high. So at the moment our emitter shows zero value, the reading of the voltmeter is the amount of stopping potential. Okay, so definition of stopping potential is the minimum reverse voltage when there is no photoelectrons reaching the anode, or it's a reverse voltage applied to stop the fastest photoelectron. Okay, at that moment is about conservation of energy, where the kinetic energy of the photoelectrons equal to the electric potential energy of the circuit. So E times Vs. Okay, so EVS equal half mv square. Okay, so that we learned from the previous class. Okay, so I continue this lesson through the next part, which is about Einstein's theory of photoelectric effect. So Einstein complete the theory of photoelectric effect, and we talk about the other two quantity, which is work function and threshold frequency. Okay, so this electromagnetic radiation, we call it as photon, isn't it? Because it is in a packet of energy. Okay, so electromagnetic radiation of energy, the formula of energy, we have learned about this. Energy of the electromagnetic radiation is HF or Hc over lambda. Okay, we shine it through a metal surface. So the metal surface has a free electron inside it. And if we have the enough frequency of light, the energy of the light is enough, so the free electrons can emit it out from the metal surface. Okay, so the photoelectrons can escape, and because it is moving, so the photoelectrons have the kinetic energy. Okay, so there are a lot of electrons in the metal which are held together by attractive force. Okay, so ada banyak electrons lah in a metal surface. Okay, when photons of energy HF strikes the metal surface, a fraction of this energy is used to do work to eject the electrons from the metal surface. The work done is called work function. Okay, so apa yang electrons ni buat? So they're like a supply energy. So photons ni dia supply energy kepada electrons untuk electrons keluar daripada metal surface kita. Okay, so kerja yang dilakukan oleh electrons untuk keluar daripada metal surface is called a work function.
So this is in the syllabus. The first one is a definition of work function. So work function is the minimum energy required to emit an electrons from the metal surface. So berapa minimum energy yang diperlukan to emit the electrons from the metal surface. So this work function depends on the types of material. Contoh kita ada carbon, kita ada iron, kita ada aluminium. So work function, the value of work function depends on the type of the material it is composed inside. Maksudnya electrons berada di metal surface types apa. Okay. So it's a minimum energy. So energy is equal to HF naught. Okay. So work function, the formula for work function equal HF naught equal HC over lambda. So dia energy yang minimum. F dekat sini pun adalah frekuensi yang paling minimum. We call it as a threshold frequency. Okay. So work function equal HF naught equal HC over lambda naught. Lambda naught is also threshold wavelength. Okay. So what is threshold frequency? So threshold frequency is the minimum frequency of the photons required to emit an electrons from the metal surface. Tadi work function, minimum energy to emit electrons from the metal surface. Threshold frequency, minimum frequency to emit electrons from metal surface. Sama saja. Dia adalah minimum work function, minimum energy. Threshold frequency, minimum frequency untuk keluarkan electrons from the metal surface. And tadi madam dah cakap dah, work function depends only on the types of metal that we used. Okay. So kalau kita ada remaining energy, okay, contoh tadi ya. Okay, so kita tambah sikit untuk nota dekat sini. Okay, so work function adalah daripada metal surface kita ni. Okay, kejaplah kita buat yang baru. Okay. Ini adalah tentang photoelectric effect. Kita buat sedikitlah nota yang baru Okay. Kita ada photon lah. Okay, so energy of the photon equal HF equal HC over lambda kan. Kita ada dua formula energy of electromagnetic radiation. We shine this photon ni dalam metal surface kita. Di mana di metal surface kita ni ada electrons lah, banyaklah electrons dia. So korang, bila kita supply energy kepada electrons, apa yang electrons ni buat dengan energy yang kita supply? Pertama, dia perlu buat kerja untuk keluar daripada metal surface kita ni. So kerja yang dia buat tu namanya adalah work function. It's a minimum energy required for the electrons to emit from the metal surface. Tadi formulanya adalah HF naught ataupun HC over lambda naught kan. Maksudnya Planck constant times threshold frequency ataupun Planck constant times speed of light bahagi threshold wavelength. Okay. So kalau kita supply tu lebih, contoh kita supply photons kita 100 joule. Okay. So kerja yang electrons buat untuk keluar daripada metal surface ni, dia cuma perlukan 30 joule je untuk keluar daripada metal surface kita. So lebih, betul tak? Lebih sebanyak berapa? Lebih sebanyak 70 joule. So bila electrons tu keluar daripada metal surface tersebut, so dia ada kinetic energy lah. So kinetic energy ni adalah lebihan daripada yang kita supply tu. Lebihan supply tolak dengan kerja yang kena buat. So lebihnya akan
electrons boleh berjimba lah, boleh bergerak-gerak sebanyak 70 joule energi yang electrons ada. Sebab kita supply dia lebih kan, macam ayah kita bagi RM100, kita guna RM30 je untuk makan. So RM70 tu kita boleh guna untuk apa-apalah, untuk bergerak. Okay, so itu adalah tentang conservation of energy. So akan ada bila electrons tu keluar, so lebihan energy tu, kinetic energy tu akan adalah kinetic energy. Lebihan tenaga tu adalah digunakan untuk kinetic energy lah. Okay. So contoh lagi satu madam buat. Contoh tadi madam kata energy yang daripada light ni 100 joule. Okay. So work function, kerja yang perlu electrons ni buat untuk keluar, work functionnya pun juga 100 joule. Boleh tak electrons ni keluar daripada metal surface kita? Boleh ke tak boleh? So jawapannya boleh. Dia boleh keluar sebab dia adalah minimum energy required dan kita supply dia 100. So dia boleh keluar tapi kinetic energy-nya tak ada. So apa berlaku kepada photoelectrons ni? Photoelectrons ni dia keluar daripada metal surface tapi dia tak boleh bergerak. Dia just keluar and dia duduk aja atas metal surface kita, atas permukaan metal surface kita. Okay. So itu. Contoh lagi, example pula, kalau energinya kita supply 100 joule, energy of the light yang kita supply tu 100 joule. Kerja yang perlu electrons tu buat untuk keluar, which is work function, adalah 180 joule. Boleh tak electrons tu keluar daripada metal surface? So jawapannya tak boleh lah kan. Ayah kita bagi RM100 je. Kita nak beli baju RM180. Boleh tak dapat baju tu? Tak dapat lah sebab kerja yang dilakukan tu, kerja untuk keluar daripada metal surface lebih tinggi berbanding yang orang tu supply. So tak boleh keluar. So syarat untuk electrons tu keluar daripada metal surface mesti energy of the electromagnetic radiation boleh equal daripada work function ataupun more than work function. So condition untuk keluar for the electrons to be emitted from the metal surface, energy must be more or equal than the work function. Work function tadi adalah minimum energy required for the electrons to emit from the metal surface. And because kita punya energy of light adalah HF dan ni nak buat title dia apa? Condition for electrons to be emitted from metal surface. So syaratnya mesti energy of electromagnetic radiation tu mesti lebih besar atau sama dengan work function. Okay, so energy of electromagnetic radiation adalah HF, work function adalah HF naught. So H boleh cancel, means frequency of the light mesti lebih besar daripada threshold frequency of the metal surface. Okay. So itu berkenaan dengan photoelectric effect. Okay, kita dah bagi tadi definition, threshold frequency, work function pun dah, stopping potential pun dah. Okay. So, complete formula untuk photoelectric effect. Formulanya adalah E sama dengan, ni adalah E siapa ni? Energy siapa ni korang? Energy of the light, betul tak? Okay, so energy of the photon ataupun energy of electromagnetic radiation sama dengan work function. Okay, sebab kita nak keluarkan electrons daripada metal surface. So electrons perlu buat kerja. Work function is a minimum energy required for the electrons to emit from the metal surface. Okay, dia kena buat kerja lah dulu. Berapa kerja yang diperlukan untuk dia keluar. Kalau ada lebih, dia akan gunakan sebagai kinetic energy. So this one is a complete formula for photoelectric effect experiment. Okay, so this is energy of the light.
work function of the metal surface, work function of the electrons untuk keluar daripada metal surface. So ni adalah kinetic energy of the photoelectron selepas keluar daripada metal surface kita. Okay. So formula energy of the light tadi apa madam kata? HF ataupun HC over lambda. Ni formula energy kita. Formula work function HF naught ataupun HC over lambda naught. Okay. Tadi kita dah bagi tahu dah definition of threshold frequency. It's a minimum frequency required by the electrons to emit from the metal surface. The minimum frequency. So lambda ni namanya adalah threshold lambda. Lambda naught kita ni adalah threshold wavelength. So kalau F naught dalam keadaan minimum frequency, lambda naught ni ataupun namanya adalah threshold wavelength ni dalam keadaan maksimum lah sebab dia inversely proportional. So korang F naught adalah minimum frequency, lambda naught adalah maximum wavelength. Okay. Sebab lambda dengan F ni adalah inversely proportional. Okay. Tapi W naught kan sama dengan HF naught. F naught ni kan minimum frequency. Work function minimum energy kan. Minimum energy jugalah sebab dia adalah directly proportional. W naught dengan F naught adalah directly proportional. So W naught adalah minimum energy required for the electrons to emit from the metal surface. Dah banyak kali dah Madam cakap benda ni. Okay, so next kinetic energy. Kinetic energy formulanya apa? Kinetic energy formulanya half mv square. Okay, satu lagi kinetic energy kita adalah sama nilai tadi dalam tutorial yang pertama tadi. Kinetic energy kita sama nilai dengan electric potential energy. Formulanya adalah E darabkan dengan stopping potential. E is a charge 1.6 exponent negative 19 times stopping potential. Okay. Yang ni subscript. Yang ni kena letak nilai E tu berapa. E darab stopping potential. E tu constant lah 1.6 exponent negative 19. Okay. So itulah formula untuk photoelectric effect. Complete formula untuk photoelectric effect. Okay, so plan madam nak habiskan kita punya quantizations of light ni. Kita tengok macam mana Okay. Kita buat kat sini so dah nampak banyak sikit. Okay. So korang, kita pergi kepada 3 cases of photoelectric effect. Okay, eksperimen kita. Kita buat ada 3 case dekat sini lah. Okay, case yang pertama, energy of the photon is higher than the work function. Energy of the photon, energy photon kita higher than the work function. Boleh keluar tak electrons kita? So, boleh keluar ke? Jawapannya boleh lah kan. Yang kita supply tu lagi besar daripada kerja yang electrons tu perlu buat untuk keluar. So jawapannya energy of the photon is used to emit electrons and the remaining energy is used for the electrons to escape. So boleh keluar dan ada juga nilai kinetic energy lah. So ada lebihan kan anak orang kaya. So banyak bapak dia bagi duit. So yang lebih tu bolehlah ada kinetic energy. Dia makan sama je dengan kita makan. Macam tu kan contohnya kan. Okay, so lebih tu boleh ada kinetic energy. Okay, case yang kedua. Energy of the photon equal to work function. Equal. Energy of the photon sama nilai dengan kerja yang perlu dilakukan. Work function. Boleh keluar ke tak? Boleh keluar tadi madam kata? Jawapannya boleh. Tapi okay, so energy of the photon is used to emit electrons. Maksudnya boleh boleh keluar electrons tapi tak boleh bergerak lah. Maksudnya not enough to escape. So maksudnya dia stop dekat surface kita. Kinetic energy-nya zero. Okay, so boleh sebenarnya escape dan boleh keluar, boleh emit the electrons
Tapi boleh tak sebab tak nak bagi confuse. So kita but not enough for kinetic energy. Maksudnya kinetic energy dia dalam keadaan kosong. Dia boleh escape, boleh keluar sebab boleh emitted out from the metal surface. Cuma dia duduk je lah dekat situ. Okay, tak boleh lah pergi escape keluar ke surrounding tempat lain. So duduk je hold sahaja dekat surface metal surface kita. Okay, case ketiga, energy of the photon is lower than work function. So photon ni energy dia kurang daripada kerja yang perlu electrons tu buat untuk keluar. So boleh ke keluar? Jawapannya not enough to emit the electrons. No electrons is emitted. Okay, so energy of the light ni depends on the frequency. Betul tak? Sebab tadi formula dia E sama dengan HF. So light nak bagi electrons tu keluar daripada metal surface. So light kita mesti enough frequency. Bila enough frequency, energinya pun enough untuk keluarkan, untuk supply kepada electrons keluar dari metal surface. Okay. So itu untuk tabel ni lah. Okay. So kita dah habis lah. Itu tadi Madam pun dah terangkan tadi tentang condition for the electrons to emitted out. Okay, so next adalah tentang effect of different intensity, frequency and work function that we use in the photoelectric effect experiment. Okay, so masih lagi tahu tentang photoelectric effect experiment. Untuk bahagian pertama, kita gunakan light dengan different intensity. Okay, kita ada light, satu je bateri. Contoh kita letak bateri, intensity of light lah, the brightness of the light tu berbeza. Maksudnya satu kita letak lampu yang guna bateri AA tu. Satu lagi light kita gunakan bateri yang besar punya. So maksudnya intensity of light tu tidak sama. Okay, tapi frekuensinya sama, light tersebut same frequency and same juga work function. Work function ni datang dari metal surface, okay. So kita still gunakan metal yang sama and frequency of light masih lagi sama. Maksudnya contoh warna merah, dua-dua warna merah. Tapi satu warna merah yang bright, satu warna merah yang kelam, yang dimmer. So intensity of light-nya tak sama, tapi sama frekuensi sebab dua-dua warna merah. Sama frekuensi means sama wavelength juga. Okay, so apa yang kita nampak dari pemerhatian kita? Okay, so example, red light with the same frequency, intensity-nya 1 less bright. So apa yang kita nampak? Satu sahaja photon release from the metal surface. So one photon releases one electron. Contoh, sebab brightness dia kan kurang, so kita boleh anggap dia satu je photon. Okay, so dia boleh release satu juga electrons. So kalau intensity tu kita tambahkan, tapi same frequency, tambahkan intensity of light, so banyaklah sikit photon dia. Banyak sikit photon, banyaklah sedikit electrons boleh keluar. Two photons release 2 electron. So korang lagi bertambah intensity of light, lagi bertambah electrons yang boleh keluar. Tapi mesti dengan syarat light tu enough frekuensinya. Kalau kecerahan je tapi frekuensi tu tak cukup berbanding work function, tak boleh juga keluar electrons kita. So as a result, kita ada graph intensity against voltage. This one is a current, ini adalah current against voltage. Kan kita ada dah, kita ada current, right? Kita dah ada graph current against voltage tadi. Yang pertama shape dia tu macam ini shape-nya. Kan, dan dia akan going flat, maksudnya saturated current tadi. So korang, kalau kita gunakan double kita punya intensity of light, current pun akan jadi double daripada yang pertama. Ini adalah graph untuk intensity 1 times. Ini adalah graph untuk intensity twice.
twice the intensity. So saturated current pun bertambah kan, daripada saturated current IM kepada 2 IM lah kalau intensity kita naikkan 2 kali ganda. So as a conclusion, as the intensity increase, number of electrons emitted is also increase. So lagi banyak electrons boleh keluar, current akan lebih banyaklah dalam circuit kita sebab current depends on electrons yang bergerak. Okay. So voltage remains the same because voltage is independent of the intensity of light. So intensity of light hanya menghasilkan current tu yang bertambah juga. Okay, tapi voltage korang remain the same. Sebab tu dia starting, dia still start daripada stopping potential yang sama. Okay. So ini adalah graf yang pertama bila kita ubah intensity of light. Chapter ni dia simple tu simple tapi graf tu kena pandai lukis. Okay. So current is directly proportional dengan intensity of light. Directly proportional lah. So yang tu biasa sahaja. Yang tu kita tahulah bila intensity bertambah, current pun akan bertambah. Directly proportional. Okay, yang kedua, dia gunakan light with different frequency tapi same intensity and same juga work function. Maksudnya macam mana? Different frequency kita boleh ubah warna sebab frequency depends on wavelength, isn't it? So daripada warna red, kita gunakan warna blue menunjukkan frequency dah berbeza sebab wavelength dia berbeza. Tapi tahap kecerahan dia sama, same intensity and same work function. So, kalau satu guna bateri AA, yang orang tu pun guna bateri AA juga. So tahap kecerahan dia orang sama. Metal surface kita tak ubah. Masih work function yang sama. So, apa yang kita nampak? Okay. So energy of 1 photon transferred to 1 electrons is lower. Okay. So energy dia. Okay. So different frequency kan, energy sama dengan HF, betul tak? So kalau kita ubah frequency, energy of the light yang kita supply tu berubahlah sebab dia directly proportional. E proportional to F. H tu Planck constant, dia constant. Okay. So korang, dia tak ada kena-mengena dengan current lah. Okay, kalau kita tengok graf kita shape dia memang asal macam ni je. Shape kita yang asal. Memang macam ni sahaja. Okay, shape-nya. So, bila kita ubah frequency, stopping potential tu dah jadi dekat tempat yang berbeza. Okay. Sebab stopping potential ni kan, ingat tak lagi tadi formula photoelectric effect kita E sama dengan W naught plus K max. Stopping potential ni adalah formula dekat K max, EVS. Kan? K max punya formula. So korang, kita ubah frequency of light. So energy kita berubah. So K max akan berubah lah sebab energy kita supply orang ni 100 joule, orang ni 200 joule. Work function sama sebab dia kata sama work function. So dari segi lebihan kinetic energy tu yang akan berbeza. Okay. So current akan sama, constant. Diorang start dengan starting current yang sama, cuma potential difference diorang tu akan berbeza. Sebab apa stopping potential berbeza? Sebab kinetic energy tak sama. Okay. So frequency directly proportional with stopping potential. Frequency dekat siapa? Dekat light. HF sama dengan W naught plus EVS. Okay. So bila frequency ni kita ubah, yang ni constant. So E pun constant kan. E adalah 1.6 eksponen negatif 19. So VS akan berubah. Bila F berubah, VS akan berubah. So sebab tu kita ada 2 VS lah. Sebab VS ni berubah. VS ni dia tulis ni VS2, yang ni VS1.
Okey. VS2 dengan VS1 ni, siapa yang lagi besar? Kalau kita tengok dari graf kita. Siapa yang lagi besar nilainya? VS2 ke VS1? Korang ni kosong. Kosong dekat sini. Okay. So kita ada sini VS1. Sini VS2. Siapa punya nilai yang lagi besar? VS1 ke VS2? Negatif hanya menunjukkan reverse voltage. Betul tak? Okay. So sekarang ni VS1 ke VS2 yang lagi besar? So jawapannya VS2 is lebih besar berbanding VS1 lah. Sebab yang ni contohnya negatif 0.1. Yang ini negatif 0.2. So korang jangan tengok matematik yang negatif tu. Negatif 0.1 lagi besar berbanding negatif 0.2 tu kalau matematik, betul tak? Tapi fizik negatif, madam kata hanya menunjukkan reverse voltage. Kita still tengok nombor je. 0.1 dengan 0.2. Siapa lagi besar? 0.2 lah lagi besar berbanding 0.1. So VS2 sebenarnya lebih besar berbanding VS1. Okay, shape ni adalah untuk frekuensi 2 lah sebab VS2, so frekuensi 2 juga. So, diorang ni directly proportional, betul tak? Frekuensi dengan VS adalah directly proportional. So, frekuensi 2 lebih besar berbanding frekuensi 1. So, hasilnya VS2 lebih besar berbanding VS1, directly proportional. Okay, madam kata kena pandai lukis graf. Sebab kita nak tengok nanti soalan tutorial korang tahulah nampaklah macam mana cara kita nak lukis graf nanti. Okay, so VS is directly proportional with frequency of light. Okay, so itu grafnya. Okay. So next, kita ada graf yang kedua, VS against frequency. Tadi adalah graf apa? Current against voltage. Kan tadi graf kita adalah current against voltage. Shape dia macam ini. Kan? Shape dia. So sekarang ni adalah graf yang kedua, graf VS pula. Against frequency. VS dari siapa korang? VS ni dari siapa ya? Tadi kita punya formula E sama dengan W0 plus K max. VS adalah dari K max sebab formulanya adalah EVS. Frekuensi adalah dari light kita lah. Okay, so light kita adalah heat energy lah, HF. Adalah dari light kita. So sini W0 plus EVS. Okay, so F dengan VS adalah directly proportional. So straight line shape. Okay, so tapi dia start dari origin. So the x-intercept is the threshold frequency. The x-intercept is the threshold frequency. Okay. Okay. So, okay, ni kita punya equation kan. Kita nak jadikan VS sebagai Y axis. So, kan kita straight line Y equal MX plus C. So, Y axis kita adalah VS. Korang kita ada VS dekat sini, boleh jadikan VS as a subject. So kita kena pindahkan dululah W0 ke sebelah kiri, kita akan dapat EVS. So madam nak VS je, tak nak E. So HF bahagi E, tolak W0 bahagi E juga. Okay, so kita comparekan dengan Y, ni adalah Y kita equal MX plus C. So kita punya Y intercept adalah negatif W0 over E. So dia ada negatif dekat Y intercept dekat situ.
X-axis kita apa? X-axis kita adalah frekuensi. So gradient of the graph adalah nilai H bahagi E. Korang nampak ke tak ni matematik ni? H bahagi E ni adalah nilai gradient. F adalah nilai X. Bukan, X adalah F adalah frekuensi adalah X-axis kita. Okay, so gradient of the graph adalah Planck constant bahagi elementary charge 1.6 exponent negative 19. So constant kita punya gradient. So dua-dua tu constant kan, Planck constant dengan elementary charge adalah constant. Okay, so kalau ni adalah threshold frequency, kenapa x-intercept kita threshold frequency? Sebab stopping potential nilainya kosong. Stopping potential kita kosong. Maksudnya stopping potential tadi ingat tak apa dia? So electrons keluar tapi tak cukup kinetic energy. Dia just boleh keluar. Di mana frequency of the light sama nilai dengan threshold frequency. So sebab tu x-intercept ni dapat threshold frequency. Yang ni pula adalah threshold frequency untuk surface yang pertama sebab dia adalah VS yang pertama. Okay, VS2 adalah frekuensi yang kedua. Okay, so bukan threshold frequency, ini adalah frekuensi yang pertama sahaja. So dia akan ada kinetic energy lah, VS yang pertama. Kalau gunakan banyak lagi frekuensi of the light, besar lagi frekuensi of the light, VS yang kedua. So kinetic energy yang kedua lah sebab kinetic energy sama dengan EVS tadi. Okay, so ini adalah analisis yang kedua. So sekarang yang ketiga, kita differentkan work function. So contohnya daripada metal yang pertama kita gunakan metal silver, kita tukar jadi metal gold. Tapi frekuensi of lightnya sama dan intensitinya pun sama. Okay, so apa yang berlaku? Silver lower work function lah sebab work function kita kan tadi depends on the type of material. So work function diorang dah berbeza. Okay. So macam mana dengan graf kita? Okay. So graf kita current sama dia ada dua dekat sini sebab kita ada dua work function. Okay. So current hanya effect dari intensity of light, betul tak? Dari segi frequency of light yang kita ubah dan work function yang kita ubah, dia hanya akan effect voltage sahaja. Okay, so tadi formula photoelectric effect kita kan E sama dengan W0 plus K max. So sekarang ni dia ubah work function. So dia ubah work function. Macam mana dengan voltage? Current tidak effect kan tadi kan, current dengan voltage. Dia adalah directly proportional ke inversely proportional ni? W0 dengan VS directly proportional ke inversely proportional guys? So jawapannya adalah inversely proportional sebab sama dengan dekat belah sini. Diorang ni berada di side yang sama. So jawapannya adalah inversely proportional. Lagi tinggi W0, lagi kurang kita punya VS. Lagi kurang W0, lagi tinggi VS kita lah, vice versa, betul tak? Okay, so kita tahu nanti shape of the graph kita akan ada dua VS. Tadi madam kata VS1 dengan VS2 siapa lagi besar? Jawapannya VS1 kan, negatif hanya menunjukkan reverse voltage. So VS1 lagi besar berbanding VS2. So work function 1 lagi besar ke lagi kecil? Lagi kecil lah daripada work function 2. Macam tu sebab diorang ni inversely proportional. Okay. So ini berlaku, ini adalah untuk graph I against V Okay. So tadi kita kan ada dua sahaja graph, I against V ataupun VS against frequency. Okay, VS dengan frequency is directly proportional.
So, kalau kita ubah metal surface kita, so work function dah jadi berbeza sebab work function sama dengan HF0. Korang ubah work function. So, F0 akan berubah. F0 untuk graf VS against frequency, madam kata threshold frequency is the x-intercept. So bila kita ubah work function, x-intercept diorang dah jadi berbeza. So apa berlaku? Dia akan ada dua line of graph di mana work function diorang berubah. Okay. Kenapa dia parallel? Kenapa dia parallel lines? Sebab gradient diorang sama. Tadi kita dah dapat dah formula gradient adalah H bahagi E. It's a constant value of gradient untuk VS against frequency. Okay. So sebab tu diorang tu ni, line kita ni parallel sebab gradientnya sama. Okay. So work function 1, threshold frequency 1. Work function 2, threshold frequency 2. And work function dengan threshold frequency is directly proportional. Kalau tinggi work function, tinggi juga F0. Okay, faham ya? Okay, so madam rasa graph ni is out of syllabus. So yang ni madam tak terangkan. So dua sahaja graf yang perlu korang tahu dalam chapter ni. Graph of I against V. I against V. So shape dia adalah macam ini. Okay. So I kita, current kita hanya effect dari intensity of light. VS kita, yang negatif VS kita kalau kita ubah frequency of light, VS kita akan berubah. Kalau kita ubah work function of the metal surface, so VS kita pun akan berubah. Ada dua nilai yang akan ubah VS. Satu nilai akan ubah current. Okay, ni graf kita yang pertama. Graf kita yang kedua adalah VS against frequency. Shape dia macam ni. Kita ada negatif y-intercept lah dekat sini kan. Tadi y-intercept kita adalah apa? Y-intercept kita adalah negatif W0 over E. The x-intercept is the threshold frequency. Okay, so ni untuk graf korang ya. Okay, ni last sekali kita habis dah syllabus kita akan habiskan syllabus untuk quantization of light. Okay, last sekali adalah berkenaan dengan failure of classical theory. So apa failure lah, kita tahu bahawa classical theory tidak mampu menerangkan experimental result of the black body. Okay. So, failure yang pertama, emission of electrons is not spontaneous. Okay, electrons must gather enough energy before emission. Okay, Kadif, madam punya internet sebab nampak macam lagging sekejap ya. Cari internet. Okay. Okay. So, madam ulang sekali lagi. Untuk classical, dia cakap emission of electrons is not spontaneous. So, bila kita pancarkan light pada metal surface kita, electrons tak boleh keluar terus. Dia kata, classical cakap. Kenapa tak boleh keluar terus? Electrons mesti kumpul dulu enough energy before emission. There is a time lapse between irradiation and emission. So bila kita radiate kita punya light, so kita on sahaja light kita, tunggu sekejap, baru boleh electrons tu keluar sebab ada time lapse, ada perbezaan times antara irradiation dengan emission of the
electrons. Sebab apa? Dia kata electrons kena gather dulu enough energy. So sebab tu dia kata emission of electrons is not spontaneous. Tapi bila kita buat eksperimen, electrons are emitted spontaneously. At the moment kita on light kita, terus electrons keluar daripada metal surface. Okay, tu adalah eksperimen teori. So modern theory, dia beritahu bahawa energy of the photon, energy from photon is transferred to electrons instantaneously. So kita energy daripada photon ni, kan electrons perlu absorb energy daripada photon untuk dia keluar daripada metal surface. So dia absorb secara instantaneous, terus absorb, so there is no time lapse for the electrons to be emitted out. Okay, tak perlukan time dulu nak bagi electrons tu kumpul dulu energy untuk nak keluar, tak perlu, no time lapse, terus sahaja electrons tu terus sahaja absorb energy daripada photon instantaneously. Okay, itu failure of classical theory yang pertama. Okay, ni adalah termasuk dalam learning outcome ya, perlu ada dalam nota korang. Okay, yang kedua, kinetic energy of the photoelectrons depend on the intensity of photon. They are proportional. Okay, so by the way, experimental theory, K max does not depend on the intensity of photon. Sebab modern theory cakap K max kita sama dengan HF tolak W naught lah. Sebab kan E sama dengan E sama dengan W naught plus K max kan. Formula photoelectric effect kita, terus korang memang kena start dengan yang ni dulu. Lepas tu baru kita restructure tau formula. So K max sama dengan E tolak W naught lah. Dan E tadi formulanya adalah HF tolak W naught. Sebab tu dapat formula ni. K max sama dengan HF tolak W naught. So K max depend on the frequency of the light dengan work function saja. H adalah constant kan, Planck constant. So tak depends pun daripada intensity of light. Tidak bergantung. Tapi classical theory cakap kinetic energy depends on the intensity of the light. So salah juga. Itu adalah failure yang kedua. Okay, so sepatutnya K max depends on the frequency dan juga work function. Okay. Yang ketiga, electrons are emitted at all frequencies. Tak boleh lah kan, sebab kita ada existence of threshold frequency. Threshold frequency is a minimum frequency untuk electrons keluar. Kalau kurang daripada minimum frequency tersebut, electrons tak boleh keluar. Classical kata semua frekuensi dia boleh keluar. Electrons are emitted at all frequency. Salah. Electrons can only be emitted when the frequency of light is greater than threshold frequency. Okay, so modern theory memprovekan our experimental theory di mana emission of photon electrons, emission of electrons, tak ada photons dekat sini. So emission of electrons depends on the frequency of photon. Bergantung kepada frekuensi of photon, baru electrons boleh keluar. Okay. So habis dah korang kita punya syllabus. Medal dah tak tahu dah kita dah berapa jam dah kelas ni. Okay. So macam mana ya kita nak buat ke soalan tutorial ni. So by the way korang dah habis syllabus, means korang dah boleh buat ke semua soalan tutorial untuk quantization of light ini. Madam tak nak mengambil masa untuk quantization of light ini terlalu lama sebab
Sebab Madam plan untuk minggu ni kita buat 2 chapter. So please korang buat tutorial and kita akan laju sedikit, kita tidak mengambil masa terlalu lama untuk buat chapter ni lah. Okay? Mungkin Madam jawab 1 ke 2 soalan tutorial, lepas tu korang boleh jawab sendiri nanti untuk preparation tutorial esok. Okay, so kita buatlah soalan tutorial korang. Okay, page 71. Kita sekarang tiba nombor 8. 8A. With a label diagram, explain the phenomenon of photoelectric effect. Nak explain senang saja, nak suruh label diagram tu. Okay. Kita boleh buat label diagram yang biasa. Okay, electromagnetic radiation. Kita ada metal surface. Dalamnya ada elektron. So lebihan tu akan ada K max. So ni adalah work function kan, energy, minimum energy untuk electrons keluar daripada metal surface kita. So kalau untuk electrons tu dah keluar, akan ada kinetic energy. Okay, di label diagramnya dia suruh explain the phenomenon of photoelectric effect. So definition lah, photoelectric effect is the emission of photoelectron when electromagnetic radiation of enough frequency, the emission of photoelectron from metal surface ni lah. Kan emitted out from the metal surface when electromagnetic of enough frequency shines on it. So emission of photoelectrons keluar daripada metal surface. The emission of photoelectrons from metal surface when electromagnetic radiation of enough frequency shines on it. Madrasah boleh tengok buku rujukan, balik semula, dapatkan definition untuk photoelectric effect lah. Madrasah tak ingat dah dia punya ayat. Okay, so itu yang 8A. Okay, B. Soalan 8B, in a photoelectric effect experiment, a beam of light is incident on a sodium surface. If the work function of the sodium, so that is W0, right? So W0 sama dengan 2.28 electron volt. Calculate the threshold wavelength. Apa simbol threshold wavelength? Lambda naught. So lambda naught ni, ingat tak lagi korang summary untuk formula summary untuk photoelectric effect. Madam nak cakap balik semula untuk summary photoelectric effect. E sama dengan W0 plus K max. Yang ni mesti starting kita. So madam kata energy of the light formulanya sama ada HF ataupun HC over lambda. W0 adalah formula dia apa? HF0 ataupun HC over lambda naught. K max formulanya adalah half mv square ataupun EVS. Kan ni formula dia. Korang dia dah bagi W0 dah, soalan tu minta lambda naught. So kita gunalah formula W0. Ni dia minta lambda naught kan. So W0 sama dengan HC over lambda naught. Inilah threshold wavelength kita.
Okay, so W0 ni kena SI unit lah sebab lambda unitnya adalah meter. Kita nak buat. So W0 ni yang 2.28 ni kena tukarkan dalam joule. Macam mana nak tukarkan dalam joule korang? Darabkan dengan 1.6 exponent negative 19 kan? Madam dah cakap dah unit conversion kelas kita yang pertama tadi. 1 electron volt sama dengan 1.6 exponent negative 19 joule. Okay, kita kena tukarkan dalam joule. H kita 6.63 exponent negative 34. Speed of light is 3 exponent 8. Bahagi lambda naught. Dapatlah jawapan lambda naught korang. Kita tekan calculator ya. So, ni nombor berapa ni? Nombor 8B. Nombor 8 8B. 8B dia minta threshold wavelength. Jawapan dia 5.45 exponent negative 7 meter lah unit untuk lambda kita. Okay, so itu yang pertama. Yang kedua, threshold wavelength kan pertama. Okay, yang kedua, maximum kinetic energy of the photoelectrons if the wavelength of incident light is 400 nanometer. So dia minta K-max, betul tak? Maximum kinetic energy, dia minta K-max of the photoelectrons. Wavelength light yang digunakan adalah 400 nanometer. Yang ni wavelength dari light kita. Madam kata energy ni dari siapa? Energy ni dari light. W0 ni dari siapa? Dari metal surface kita. K-max ni K-max siapa? K-max photoelectrons lepas dia dah keluar daripada metal surface kita. Okay, soalan ni minta K-max. Dia dah bagi light kita punya wavelength. Boleh dapatkan energy. Work function, dia ubah tak work function diorang? Tak ubah kan? Dia masih lagi menggunakan work function yang sama. Dia tak ada pun cakap dia ubah work function. Masih lagi sodium kan? Sodium surface. So korang bila kita buat ni, kita start daripada ni ya. Kita start dari asal. E sama dengan W0 plus K max. Kan dia bagi lambda light kita. So E tu kita tukarlah jadi HC over lambda. Baru dapat energy light kita. W0 tak berubah. Soalan minta K max. So K max tak payah berubah. Okay, so boleh dah substitute. H kita 6.63 exponent negative 34, speed of light 3 exponent 8 bahagi dengan lambda. Lambda kita tadi digunakan 400 nano. Ni adalah HC over lambda sama dengan W0. Oh, W0 kita boleh substitute. W0 kita 2.28 kena tukarkan dalam joule kan. Tambah K max. Tekan ni. Banyak ni kena tekan kalkulator. Harap-harap semua orang tekan kalkulator. Pastikan korang dapat jawapan K max ni. Madam pandai tekan kalkulator. Korang boleh pindah-pindahkan ya. Okay. So jawapan K max sepatutnya korang akan dapat 1.32 kali 10 kuasa negatif 19 joule. Okay, pastikan dapat jawapan K max ni. Okay, so itu yang B2. Next yang ketiga. Stopping potential. Apa simbol stopping potential? Vs. Vs ni dapat dari siapa ya? Korang punya summary ni, Vs ni. Yang ni Vs korang. K-max sama dengan EVS. Kita dah ada K-max ya. Soalan yang kedua kan dia minta K-max.
1.32 eksponen negatif 19. So macam mana nak dapatkan VS? So K-max sama dengan EVS. K-max kita 1.32 eksponen negatif 19. E kita 1.6 eksponen negatif 19 times VS. Dapatlah jawapan VS, which is 0.83 volt. Ni skema kalau ada masalah boleh bagi tahu madam. 0.83 volt. VS kita ni sebenarnya always negative value kan, sebab dia adalah reverse voltage. Nak dapatkan stopping potential ni, kita kena reversekan voltage kita. So boleh je kita concludekan VS kita ni sepatutnya jawapannya adalah negatif 0.83 volt. Okay. Better concludekan. Madam tak sure kalau student yang buat positif, tapi better concludekan lah sebab VS ni sebenarnya adalah reverse voltage. So kita concludekan at the end of our answer sebab dia sentiasa negative value, that negative refer kepada reverse voltage. Okay, so itu untuk nombor 8. Simple je kan? Dia adalah tentang penggunaan formula photoelectric effect kita. E sama dengan W0 plus K max. Madam rasa yang lain-lain tu sama sahaja. So Madam nak allow korang untuk buat sendiri. Boleh buat semua. 9, 10 sampai 15. Okay, nantilah Madam fikir macam mana untuk pembahagian kumpulan ke, untuk presentation ke. Korang perlu prepare sebelum daripada kelas esok. So by the way, buatlah sendiri ya semua. Nak make sure korang faham, tekan calculator, penggunaan formula, semua macam tu lah. Okay, nanti Madam fikir yang lain. Okay, so Madam rasa tu sahaja untuk recording kelas pada hari ini. Thank you very much sebab spend masa. Assalamualaikum.